wedi cael ei Marchogaeth. A'r beirniad y cyd-ymffurfiad, Mr John Keane. Fel o ti'n gweud, mae hwn yn ddosbarth caled wedyn ni ferniadu, ti'n modd mewn llaw fel mae John yn goffod wneud, achos wyt ti'n y ceffil o'r ceffil yn dyfe, a mae rhaid bod y corff a'r coesau a popeth wyt ti'n edrych am mewn ceffil yn iawn. Ond ti'n modd fi'n siŵr bydd e'n meddwl pwy batrwm o geffil yw hwn, pwy adran bydd e fenno, pwy ddosbarth bydd e de. O, dwi'n ysgafn canol bwys neu yn drwm yn dyfe. Cerdded wrtho fe, a trot am nôl, i gael neud siŵr bod yr camau a'r coesau na'n symud yn syth, does dim byd yn wath na bod mas yn hela a'r ceffil yn taro un cwrs yn erbyn y llall a wedyn ffili mynd. Wel, dyma Rose Gold yn cael ei sefyll i fyny i'r beiriad, yn amlwg yn cymryd dipyn o cadw fyny efo yn fannu, yn cyfro'r ddeiar ac fyddwn ni'n nôl. Dyn ni'n awyddus i weld pwy fydd yn dod i'r brig yn y dosbarth yma yn yr adran Ceffylau Hela Marchogaeth i'r rhai 4 mlwydd oed. Felly trafodaeth rhwng y ddau feirniad. Ar y brig ar hyn o bryd mae Zara Owen. Dyma ni yn adran y Ceffylau Hela yw Marchogaeth, y caseg neu'r adfarch 4 mlwydd oed. Ac mae'r beirniad Leslie Whitehall a Mr John Keane yn cyflwyno'r rhosglwm y wobr gyntaf i Zara Owen. Ac dwi'n ame dan berchnogaeth Peter Bowdler, plas pennant Sir Sydney. Enillodd e blwyddyn diwethaf fyd, dwi'n credu. Na, dim plas pennant arall oedd hwnna, wrth gwrs, oedran beth yw rhain 4 oed, yn dyfe, bydde fe ddim yn y cylch cynni, ond un sydd wedi ennill digon wrth gwrs yw Zara yn yr adran hyn. Dim aml mae blwyddyn yn paso a bod Zara ddim ar y brig yn un o'r dosbarthu yma. Wedi cael ei fagu gyda Derek Walker a Nick Davies, a march Sirens Missile ac allan o Dane de Flanders. Ac yn ail. In second place, 1615, Louise and John Harris and Thomas, from the Roy Bonnie. In third place, 1614, Ryan. Ceffil Rongdan even yn David, dwi'n credu. With Maes Fynach and Dewyd. And in fourth place, Teresa Jones, Rose Gold. Zara Owen yn ennill y dosbarth i'r Ceffylau Hela Marchogaeth, y dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed. Wrth gwrs, Basimo Distant Land yw'r enillydd dan berchnogaeth Adrienne Crawford. Llongyfechad mawr i Zara Owen, un o arddangoswyr mwyaf llwyddiannus yn yr adran yma yn y sioe frenhinol. Odi, mae hwn yn bictiwr yn diwedd, mae rhaid gweud. Meddwl am yr pwysau sydd yn yr adran hyn, mae hwn yn geffil hela ysgafn wedyn ni, a mae fe'n batrwm berffaith unig a difyd. Odi, Zara yn bles iawn. Wedi ffindio un da arall. Mae Zara a'r teulu, maen nhw'n
Beth yw'r gair y Saesneg? Modest. Ydyn nhw? Ie, maen nhw'n bobl ffeind iawn, yn dawel, yn gweithio'n galed. Wedi cael ei fagu gyda Mrs Seawright, y march Namsh Bazaar ac allan o gaseg o enw Queensland. Cyfle i siarad gyda Zara Owen, enillydd y dosbarth i'r cesig na adfarch 4 mlwydd oed yn adran y Ceffylau Hela yw Marchogaeth. Well, Zara, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Many congratulations. No stranger to the hunter classes here at the Royal Welsh. Tell us how you're feeling. Oh, no, it's lovely. He's only a 4-year-old and he's had a phenomenal season. So it's just nice to bring him here and him do that for me, really. We think a lot of him. He's going to be very special, hopefully. 4 years old and winning the Royal Welsh. And of course, you were in the previous class and you were second there. So this one's come out for you and coming home with a red rosette. And have you got more to do today? One more today, so not too bad. Only the 3, so nice, sensible day today for a change. Sensible for you, but maybe not everybody else. Well, many congratulations and good luck in the championship. Llongyfarchiadau mawr.